Assalamu alaikum, baadiŋolu meŋ be n fee ɲiŋ tembeŋ. Ɲiŋ keta n ye seewoo ti aniŋ kontaanoo ka Alpha Badjie yaa bii n fee jaŋ. Alpha ɲiŋ, n be a bondi la ali ye kumpoo to. Bari janniŋ n be Alpha ɲiŋ bondi la ali ye kumpoo to, ali la programoo loŋ, ali ka bula miŋ nooma dimanche wo dimanche, talaŋ 9 wulaarantiloo. Professor, bisimilahi, kacaa dulaa. Abaraka Sise, n fanaŋ be Alpha Bah bisimilahi la. N be moolu kontoŋ na. Ŋa a je ko ɲiŋ COVID-19, ntolu miŋ be health, a mental wo, a physical wo, hani saayiŋ de, moolu be a kata kaŋ ne de. Bari ali ali buloo lafaa hani saayiŋ de. Ali ali buloo lafaa hani saayiŋ de. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Ali ka ali lamoyi ali hakkiloo la faŋ faŋ, kaatu ali ka a fo n ye de, n be ali niŋ baara wo la. Bisimilahi. Abaraka baake, Professor, n be tentu la, n be je la, ŋa Alpha miŋ soto n fee jaŋ, Honorable Mama Kandeh, ate loŋ ɲaatonkoo ti patiyo to, miŋ mu Gambia Democratic Congress ti, GDC. Woto Honorable Kandeh, ŋa i bisimilahi kacaa dulaa. Abaraka Alhaji Sidi, ŋa i niŋ baara, fanaŋ n be Professor fanaŋ kontoŋ na. N be moo wo moo meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ ka ɲiŋ programoo jiibee, n be wo mariyo fanaŋ kontoŋ na. I be daa wo daa ɲiŋ duniyaa kono. Ala baraka. Abaraka baake, Honorable Kandeh, ɲiŋ mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko Mohamed Monturoo waati taŋ faŋ sono. Bari n be katoo ke la doroŋ, n si miŋ dundi noo kacaa ɲiŋ kono, ŋa duŋ kacaa kono, kaatu ko bankoo la kuwo n bi naa la kacaa la. Surtout, atolu ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiniroo ke kaŋ pour banku diŋolu ye bankoo karafa ali la. Honorable Kandeh, n lafita a loŋ na muŋ ne ye ite bulandi politikoo kono? Parce que ŋa a kalamuta, i la ɲiŋ patiyo miŋ mu GDC, wo doroŋ maŋ a tinna, wo maŋ ke foloo ti i ye bula politikoo kono, waranta i tara politikoo la kuwo kono, i tarata nuŋ warante, i daa dunta nuŋ patiyo to miŋ mu NRP ti nuŋ, i nee ke député ti APRC, saayiŋ i naata i ye i faŋo la patiyo taa ka a londi. Honorable Kandeh. Thank you very much. Abaraka Alhaji Sidi. Foloo foloo, n be meŋ fo la doroŋ, wo le mu nte fanaŋ mu banku diŋo le ti. Ŋa a miira ŋa responsibility soto, pour ka n na contribution ke towards national development. Tooɲaa le mu, n nene tarata NRP, ntolu le ye a form in 1996, waatoo n bota Europe naata. Hamat Bah a naata, a ye a faŋ karafa n na faamaa la. You know, n niŋ a ye ɲoo je jee le. So, niŋ a naata a ye a faŋ karafa n na faamaa la. So, a keta nte la brother ti, n te a bula noo la wo ɲaama. So, wo le ye a tinna n jointa a la in 1996. N niŋ a ye campaign o ke, I was the campaign chairman wo waatoo. Kabiriŋ election tambita doroŋ n muruta Germany. In 2002, n na Jimarankoolu, wolu le naata n kumandi la ko ŋa seyi naŋ pour i ye n londi députéyaa palaasoo la in Jimara. Wo le mu Gambi Sarankoolu ti, n na Sarahuloolu. So, n seyita naŋ, Ala ye a ke n loota, itolu fanaŋ ye meŋ promise, komeŋ ko niŋ n naata i be loo la n fee le, i ye a ke le. N keta député ti under the ticket of APRC sanji 10. Kabiriŋ in 2012, n loota koteke under the ticket of APRC, n taata primaries. N niŋ meŋ taata primaries, a ye moo fula le soto, nte ŋa moo 12 soto, bari i naata wo taa. I ye n kata le pour ŋa loo independent, ko i ko no, at least a keta ɲaa wo ɲaa, nte ŋa sanji 10 ne serve in this district. So, ŋa a miira baawo i maŋ naŋ tomboŋ, batu ŋa chance dii doolu la. In 2016, n naata n na fansuŋ patiyo loo, with the support of, of course, Gambians, because nte kiliŋ te a ke noo la, because voters card kiliŋ ne be n bulu. Aduŋ i sulata nuŋ moo wulita n na pour ka n maakoyi pour ka wo registration o ke. Saasaa meŋ be nte la politikoo la karoo aniŋ n na bankoo la karoo, wo le mu nte fanaŋ ŋa kuu le je meŋ ye a loŋ ko ŋa a miira Gambia ɲanta ke la ɲaameŋ ka bo naŋ 1965 ka naa bii. Kuu jamaa le deseta kooma. So, ŋa a miira bankudiŋ wo bankudiŋ niŋ a ye a la domandiŋ ke, tuma doo falindiroo si ke noo, falindiri meŋ ye a loŋ ko falindiri betoo le mu. meŋ si Gambia diŋolu bee nafaa. Wo saasaa de, wo le ye nte dundi nte fanaŋ politikoo kono, pour surtout ka GDC loo. Abaraka baake, Honorable, wo kacaa, wo jaabiroo koyita. Professor? Abaraka, abaraka, Honorable. Yes, if nte ye a je, kacaa beteyaata le, kaatu hani ntolu faŋ ka londoo soto le. Maŋ ke ko n ka ate ɲininkaa doroŋ de, bari n fanaŋ ka naa londoo soto, kaatu ŋa a je ko a fanaŋ definitely experience walla hakkiloo soto politikoo la, kaatu a meeta la le. Moo miŋ ye sanji 10 ke député, wo maŋ ke tili 10 ti. So silaŋ ko i ye a fo ɲaamiŋ, i naata fo i ye fansuŋ parti londi. So n lafita i ɲininkaa la miŋ na, wo le mu ko, ite la feeroolu mu muŋ ne ti, strategy loŋ approach, i la feeroolu mu muŋ ne ti, pour ka moolu saba naŋ, pour itolu si, moolu si karte fayi ite, aniŋ i te a fayi la doo ye, kaatu ɲoo saboo loŋ. Ite ye muŋ ne soto miŋ maŋ ke doolu taa ti, miŋ ye a si a fayi ite? M maŋ a loŋ fanaŋ kumoo koyita, n na ɲininkaroo. Tooɲaa le mu, feeroo siyaata le, parti wo parti ye moo wo moo naa, a la feeroo le mu. Bari GDC, foloo foloo, nte si a fo ko wo maŋ ke feere ti, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la le. You know, foloo foloo, moo wo moo la buuɲaa, i ɲanta a diyaa la le. I ɲanta moolu respect la le. Feŋ wo feŋ fanaŋ keta, m bee si a loŋ ko m bee mu Gambia diŋolu le ti. Ntolu le denta ɲiŋ bankoo la, ntolu fanaŋ ne kaaɲanta jaŋ. Bituŋ n na message, politikoo la karoo la, kabiriŋ GDC loota ka naa bii, n na message Gambia diŋolu kaŋ, wo le mu politikoo a maŋ ke keloo ti. Politikoo maŋ ke baanendiri ti, politikoo a maŋ ke ko m be false allegation laa la moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Politikoo fanaŋ maŋ ke faniyaa ti, fo niŋ moo meŋ lafita faniyaa fo la. So, meaning politikoo, ntolu la jeeri ɲaato, wo le mu politikoo maŋ haraamu, fo niŋ i lafita a haraamundi la. Baawo, tuma doo, niŋ i taata, i ye a fo moolu ye ko, londitii doolu bi jee, niŋ i ye i ɲininkaa tantaŋo, fo a haraamuta le, bari i si a fo i ye ko a haraamuta le. Bari tantaŋo nte fee a nene maŋ haraam, because kuloo le mu aniŋ yiroo. I ye wo le kafu a keta tantaŋ ti. Niŋ i ye a dadaa jaŋ, niŋ i ye a landi jaŋ, sanji 100, niŋ i maŋ a maamandi, a buka maamaŋ. So, meŋ ye ate maamandi, fo kuu doo naata keta jee, ŋa a miira niŋ a tara tiɲaaroo be jee, wo le ye a tiɲaa. So, politikoo fanaŋ be wo le ɲaama. Politique, a maŋ jawuyaa, a maŋ ke kuu jawoo ti, aduŋ politique, a maŋ ɲaŋ na baadiŋyaa kuntu la, a maŋ ɲaŋ na siiɲooyaa kuntu la, a maŋ ɲaŋ na teeriyaa kuntu la. At the end of the day, ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti. So, ɲiŋ message, ntolu ka a kii le, wo le ye a tinna, ntolu, niŋ a tara darling party be keeriŋ, wo le mu GDC ti, because ntolu niŋ moo maŋ kele. Ntolu niŋ moo maŋ problème soto. Aduŋ feŋ wo feŋ fanaŋ keta, n ka futa ɲoo ma le, wo le mu n na parti ɲaatonkoolu. N ka kacaa. Niŋ kuu keta bankoo kono, n ka n na telefonoo ci ka ŋa i bee kumandi kiliŋ kiliŋ, oo nte faŋo ŋa n na siŋo ci ka ŋa taa futa i ma, niŋ i ye kacaa bankoo la kuwo la. Fulanjaŋo, ka ke opposition ti fanaŋ, wo maŋ mean ko ite maŋ ɲaŋ na kuu ke la Gambia kono. Aduŋ a meeta jaŋ, opposition ɲe meeta soto la in this country, ka bo 1965 ka naa bii. A jamaa jamaa, kartoo fayi n ɲe le mu, niŋ n siita, nte fanaŋ si ɲiŋ ke noo. From that time, moolu be kartee fayi la, bari kuu jamaa, promise jamaa be jee, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke. Palaasoo, Ala le ka a dii. Ntolu bee be a ɲiniŋ kaŋ ne. Ala le ye a loŋ jumaa le be a soto la. Baa kuu kiliŋ bi jee, ŋa a loŋ ne ŋa wo soto le already, wo le mu ka ke bankudiŋ ti. So meaning, bankudiŋ wo bankudiŋ, a ye responsibility soto le, a si a la taa contribute pour naa ɲaatotaa la karoo la. So, kabiriŋ n naata, m be wo kata kaŋ, a keta daa wo daa, n si feŋ wo feŋ ke noo, n si a ke, n na wo kewo fanaŋ, a maŋ ke ko, there is a guarantee ko, niŋ ŋa feŋ ke dulaa kaari, i be karte fayi la nte, hani, niŋ a tara karte fayoo le mu, nte maŋ gagner last election. Bari wo maŋ nte stop pour ka n na taa contribute. And I have been doing this kabiriŋ m be Europe faŋ. Lopitaan kiliŋ te Gambia, n na booroo nene maŋ futa daameŋ to, n ka kontenaalu kii, ka moolu maakoyi, wo le mu nte la baluwo ti. Aduŋ m maŋ daani Ala la fanaŋ ŋa naafuloo soto, niŋ a si a tara n niŋ hadamadiŋolu te deŋ noo la. This is me under GDC la looɲaa, wo le mu ɲiŋ message-olu ti, ka a je ko kambeŋo aniŋ unity, wo keta Gambia diŋolu teema. A baraka baake, Honorable. Ŋa i ɲininkaa saayiŋ. M be ɲiŋ maraloo miŋ kono, jamaa ye a fo ko, miiroo soto nuŋ, i ko mutadulaa mansakundaa loŋ, i ka miŋ ko transitional government loŋ. So ite la jeeroo to, kabiriŋ 2017 ka naa saayiŋ, i ye a je ko mansakundaa be siiriŋ transitional government loŋ baŋ? Niŋ tara wo loŋ, daliili jamaa le ye a tinna i ye a fo ko transitional government loŋ? Niŋ a tara transitional government, daliili jamaa le ye a tinna i ko transitional government? Janniŋ i la sanji saboo be baŋ na, i ye meŋ fo nuŋ moolu la, ŋa a muta nuŋ fo transitional government loŋ. Bari kabiriŋ wo tambita, i maŋ naa itolu la kaŋo, itolu la diyaamoo faŋo, itolu la kaŋolu ye meŋ fo moolu ye. I ye a je, ɲiŋ 3 years kuwo, a maŋ ke Gambia diŋolu la diyaamoo ti de. Itolu faŋolu ɲaatonkoolu, itolu le diyaamuta. Gambia diŋolu maŋ diyaamu, aduŋ moo maŋ liyoo ke i daalu to puru i ye diyaamu, ka a fo moolu ye ko m be sii la sanji saba le. Hani, itolu le ye a fo. So a bota i daa to. So wo sanji saboo kono a ɲanta ke la nuŋ transitional government. I ye i la planoolu bee dadaa, i ye i la manifesto dadaa kuu, nte ŋa a je le, aduŋ i ye documentolu meŋ submit to the IEC was a very good one. A ɲiiɲaata le, aduŋ niŋ a tara nuŋ i ye a ke wo ɲaama, tenduŋ bii problème jamaa be keeriŋ ɲiŋ bankoo kono, a te ke la wo ɲaama ti. Bari i naata bo wo koto. Kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko ŋa a miira, presidentŋo faŋo a ye wo buuɲaa. Itolu ye meŋ safee, o itolu ye meŋ d'accord. So, kabiriŋ a futata sembe dulaa to, ate ye a miira saayiŋ a futata le. So, a maŋ sula koteŋ na moo koteŋ na. Because ate ye a loŋ ne, a dammaa dammaa 1% a te a soto noo la Gambia. Ŋa wo loŋ ne. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bee keta, itolu bee ko a dammaa dammaa jamaa? Adama Barrow. Adama Barrow. Haa, a dammaa dammaa 1% a te a soto noo la Gambia in 2016. Then moo doolu le bambuta a kooma, moo doolu le ye a cikandi, moo doolu le ye a ɲore puru a ye futa, a futata daameŋ to bii. So, Gambia bee i denta le i ye a tambindi. Bari kuu kiliŋ i bi jee, itolu maŋ wo fanaŋ realize ko it was the minority ruling against the majority. Wo le be keeriŋ nuŋ, because 43% against 57%. Hani niŋ a tara wo 57% maŋ taa dulaa kiliŋ, but meaning majority Gambians, wolu maŋ karte fayi ate ye. Aduŋ wo 43% fanaŋ, a talaata baake, because moo jamaa fintita i la coalition kono. Partiyo meŋ be nuŋ jee meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto i bee ti, wo le mu UDP ti, wolu bota le. Mai Fatty meŋ ye a loŋ ko almost kabiriŋ election keta, Barrow tambita, a ye role baa le play i kono. Ok, doo meŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ i bataata jee baake. I ye i la naafuloolu bondi, ŋa a miira i ye naafuloo meŋ ke jee, parti ti jee meŋ ye wo naafuloo ke. Wolu bee i maŋ i faŋ je wo transition mansakundaa kono. Bituŋ, tiɲaaroo keta. So, kabiriŋ i tambita wo sanji saboo la, saayiŋ a maŋ ke transitional government ti, because i ye a start ka a fo, constitution le mandate for 5 years. Fine, constitution le mandate for 5 years. Bari itolu le wulita, i ye a fo moolu ye ko itolu be sii la 3 years. So, ŋa a miira ko transitional government maŋ tara keeriŋ. Ok, a baraka baake, wo koyita. Professor? Yeah, yeah, yeah. A baraka, a baraka. I la ɲiŋ kumoo a koyita. Anduŋ nte fee a kummaayaata baake le, really, because bankoo ka taa ɲaamiŋ. Ka nte a miira moolu sondomoo, kabiriŋ Yaya Jammeh la sanji 22. Nte fee Gambianoolu sondomoo falinta le. Fo a falinta beteyaa to politikoo to, fo a muruta kooma, m maŋ a loŋ, n lafita i maakoyoo to, kaatu alitolu lemu politicienoo. Miiraloo, moolu la miiraloo, i la ka jeeroo ke ɲaamiŋ politikoo la karoo la. A ɲaato taa le baŋ, fo a be a ɲaama le, fo a muruta kooma le. Kaatu moolu doolu ka diyaamu ɲaamiŋ, doolu ka maa ɲaamiŋ, i ye nendiroo kumoo fo jaŋ ne, aniŋ ɲoŋ haasidiyaa. Bee be sondomoo le bala. Sondomoo niŋ a be ɲaamiŋ, maaɲaa ka ke wo le ɲaama. Yoo, miŋ be ɲininkaari fulanjaŋ miŋ be wo bala. Atolu la ɲiŋ patiolu bee, saayiŋ ŋa a moyi 12, ali be wo le kacaa kaŋ. Saayiŋ 16, fo 16. 16. Andu ali bee ka a lafi ntolu la, ntolu be atolu le nooma puru Gambia ye taa ɲaato. Moo-wo-moo niŋ a la, ko i ye a fo ɲaameŋ, a niŋ a la message, a niŋ a la kibaaroo. Ali bee lafita bankoo la taaɲaa to, moo bee lafita ke la kuntiyo ti. Bari ali ka kafu le baŋ, i ka a fo muŋ ne collaboration Angale kaŋo to, ɲiŋ si wo fo noo. Atolu ka kafu ɲaadii le ka hakkiloo sooneyaa hani ali maŋ ke kiliŋo ti? Kaatu meŋ be wolu ŋa a moyi, ŋa a mira Biden le ka a fo ko aniŋ McCain, wolu de maŋ tara parti kiliŋ, bari a la friend noŋ mu i ka. So ali ka doo kafoo ke ɲaadii le puru bankoo la, kaatu nte ka miŋ korosi, nte la korosiroo to, honestly, n na keebaa to aniŋ korosiroo to, wo le mu ka kafu ka bankoo dookuu, wo maŋ ke baake. Ɲoo saboo le be ke la aniŋ ɲoo tiɲaa. Nte ŋa wo le moyi. All right, Honorable. N si hakiloo laa wo to, Ŋoro. Okay. Thank you. Tooɲaa le mu, i ye meŋ fo, a be keriŋ ne. Politikoo la karoo, kabiriŋ Jammeh taata, niŋ i ye a jiibee, jamaa ye a miira ko i ye politikoo loŋ ne saayiŋ. Jamaa ye wo le miira. Bari miira doo bi jee, wo maŋ ke politik ti, puuɲaabaliyaa le mu n dammaa teema. Because a maŋ ɲiiɲaa puru ka sii rajoolu to, ka ɲiŋ audioolu kii moolu la ka i baa nendiri fo, wo maŋ ke politik ti. Mennu ka wo ko, wolu ye i la jikoo le yitandi. Wo maŋ ke politik, wo niŋ politikoo maŋ ke kiliŋ ti. Because comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ doroŋ, ntolu maŋ believe ko wo politik siifaa mu politik le ti. Moo la jikoo, a ka wo le yitandi. Because nendiri faŋo, ka a moyi ko kaari ye nendiroo ke, wo faŋo a maŋ ɲiiɲaa le. Ŋa a miira moo-wo-moo meŋ ye a loŋ ko a ka malu le, a te soŋ na moolu ye a moyi ko kaari be nendiroo la. Because moo te laa la i la, because ite ka nendiroo fo. Moo te i kanu la, because ite ka nendiroo fo. Moo te i respect la, because ite ka nendiroo fo. Meaning, nendiroo faŋo, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Aduŋ n na diyaamoo to wo to, ŋa a miira m be Gambia diŋolu bee daani la. Dukare nendiri kuwo, ali ŋa wo landi kara la. Because a te m maakoyi la hani feŋ na. So, si kara doo la, tooɲaa le mu, doolu fanaŋ saayiŋ i kuninta le politikoo la karoo la. Because nuŋ to, i be a je la, moo jamaa buka active puru ka taa voters cardolu ɲini and the like. Bari n ka kumoolu meŋ soto saayiŋ, moo-wo-moo hameta le puru ka voters card ɲini. Meaning, i ye a loŋ ne muŋ ne mu voters card la nafaa ti. Because wo keta nte faŋo la daliila kiliŋ ti meŋ ye a loŋ ko n sonta resultsolu la in 2016. Because niŋ i ye a je, n na bankoo la taarikoo kono, for the first time, ŋa n na mansa faliŋ through the ballot box. Karte la. Karte la. Karte kesoo. So, wo mu achievement baa le ti Gambia diŋolu kaŋ. A maŋ ke ko kaari be ɲiŋ patiyo to, ɲiŋ be Gambia le mu, Gambia bee la achievement le ti. So, wo ye Gambia diŋolu kuniŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, moo-wo-moo hameta le, ŋa a miira bii, niŋ karte dii waatoo siita, itolu fanaŋ be karte ɲiniŋ na. On the other side, ntolu dammaa teema, wo le mu ntolu party ɲaatonkoolu, politicianolu. Whether m be beŋ na or nte buka beŋ, bari meŋ ɲanta wo le mu, as long as ntolu bee be banku kiliŋo la kuwo le diyaamu kaŋ. Niŋ a waatoo siita, niŋ a tara meŋ be m bendi la a siita, n ɲanta beŋ na le, ŋa bankoo je. Ŋa bankoo tambindi ntolu faŋolu la patiyolu la haajoolu la, or ntolu faŋolu kunkilintaa haajoolu la. Bankoo le warata ntolu bee ti, aduŋ ŋa a miira, pati wo pati meŋ bi jaŋ, a ye a la manifesto soto le. Niŋ i ye manifesto wo manifesto jiibee, i si a fo ko haa, ɲiŋ taa le beteyaata wo doo ti. Bari fo manifestolu, i safeeta ɲaameŋ, aniŋ meŋ be wolu kono, wo ka dookuu le baŋ? So, the question nte fee, manifesto ɲiŋ a nafaa warata le, a beteyaata le. Bari kuu jamaa le tuta. Muŋ ne tuta, wo le mu ntolu Gambia diŋolu na unity. Muŋ ne tuta, wo le mu ntolu Gambia diŋolu m be dookuwo ke la ɲaameŋ puru na bankoo la ɲaatotaa. Because nte ka a fo ko niŋ i ye bankoo dii n na, nte le be a ke la ka tambi Useni ti. Useni be a fo la ate le be a ke la ka tambi Amat ti. Moo wo moo si a fo ko nte taa le be beteyaata ka tambi. Bari ntolu bee be banku kiliŋ na kuwo fo kaŋ. Banku kiliŋ. M maŋ a fo ko m be taa Guinée Bissau dadaa la or Sénégal. Gambie, banku kiliŋ. Ok. Wo maŋ ɲaŋ na ntolu waalindi la. Exactly. Waaw, a baraka baake, Honorable Kandeh, wo jaabiroo sahaata. N lafita miŋ fahaamu la, Bii m be temoo miŋ to, ite la jeeroo, aduŋ fanaŋ i ye miŋ seedeyandi i la miiroo to, miŋ keta ɲiŋ commission saboolu miŋ loota. The Janneh Commission, the CRC, the TRRC miŋ be taama kaŋ bii. N lafita wo loŋ na. Ka a kumfaa wo to, a GDC government, misaali fee, niŋ atolu siita bii, atolu ye muŋ hame le soto, miŋ be ke la reform ti, falindiri siifaa miŋ ali be miŋ hawuja la GDC mansakundaa ɲiŋ to? Wo fanaŋ mu ɲininkaari betoo le ti. I mean, ɲiŋ reform saba ye meŋ ke, wo le mu the TRRC, aniŋ Constitutional Review Commission la committee, aniŋ the commission, the Janneh Commission. Nte fee, commission fuloo meŋ naata, ntolu jikita a la daameŋ to, i maŋ taa jee de. Gambia diŋolu la jikoo ko commissionolu ɲanta ke la nuŋ ɲaameŋ, aniŋ a keta ɲaameŋ ti, a maŋ ke kiliŋ ti. Wo loŋ Janneh Commission ti. Janneh Commission, janniŋ a be baŋ na, ŋa a miira niŋ i ye commission loo, i lafita wo commission ye kisikisiroo ke kuulu la meŋ ye a loŋ ko ite lafita wolu la. Because i ye Janneh Commission loo, i ko i be Yaya Jammeh la naafuloolu aniŋ a la sotoɲaa, aniŋ mennu be a la mansakundaa kono, wolu ye a soto ɲaameŋ, i be wo le kisikisi la. Ok, niŋ i kumaaseta ka Yaya Jammeh la bagaasoolu waafi, commission maŋ baŋ, itolu be korontoriŋ muŋ ne la? What was the rush? Ŋa a miira i ɲanta batu la nuŋ fo niŋ wolu pareeta, i niŋ i la recommendationolu, aniŋ na High Court la support, wo waatoo le i si action taa. Wo recommendationolu kono, i ye doolu taa, itolu lafita meŋ na, i ye doolu fanaŋ bula. Niŋ i ko i ye doolu taa, i ye minnu taa, comme, for example, i ye doolu bali dookuwo la. Comme Modou Sabally ɲolu, aniŋ moo koteŋolu. Bari i ye melu, wo commission kiliŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko Alhaji Ceesay ɲoŋolu, i ye wolu fanaŋ bali dookuwo la, bari mansakundaa, Barrow la mansakundaa, itolu lafita meŋ na, i ye wo le tomboŋ, toomaa ɲiŋ i ye a fayi. So, nte fee, ka Yaya Jammeh la bagaasoolu waafi before the end of the commission, aniŋ after the commission, i la recommendation, ka doolu taa, ka doolu bula, wo mu selective justice le ti. A maŋ ɲaŋ na ke la. Oh, i ye fatanfansoo le ke jee. Exactly, i ye fatanfansoo le ke jee. And ŋa a miira ntolu bee mu banku diŋ ti, niŋ i be n treat la, i ɲanta n treat la equally as citizens. Ok. The TRRC, fo wolu fanaŋ be, wolu la recommendationo meŋ be naa la ɲaato, fo wo fanaŋ be buuɲaa la le baŋ, fo a te buuɲaa la, m maŋ a loŋ. Because i ye meŋ kumaase teŋ, a maŋ jikoo dii moolu la ko a be ke la le. Mandinkoolu ko kuccaa niŋ kumoo le ka faliŋ ko de. Exactly. On the issue of the draft constitution, kabiriŋ i be ɲiŋ CRC form la, ntolu ɲoŋolu nene ye a fo le ko, the 1997 constitution, a bee maŋ jawuyaa. Feŋ wo feŋ meŋ bi jee, ali ye a je ko ali maŋ lafi a la, wo aniŋ Gambia la ɲantoo, aniŋ Gambia la diŋolu pour ka i faŋ je wo constitution kono, niŋ a tara wo ti jee, ali a amend doroŋ, ali ye a dadaa kuu. N si tambi. Bari itolu la daalu to, i niŋ i la kumoolu ko it's a bad constitution, i ye wo bucca le almost 50 something times. Constitution fo i ye a bucca. Niŋ i ko bucca, ko ye a loŋ ka natee. Ka faliŋ faliŋ, ka kuntuŋ kuntuŋ. Right? Ka kuntuŋ kuntuŋ. It's fine. So, saayiŋ, itolu niŋ i la own constitution naata. Ko, ŋa ɲiŋ le dadaa, wolu ye i la time taa, pour ka yaayi ɲiŋ duniyaa kono, ka yaayi bankoo kono, i niŋ banku diŋolu be diyaamu la. Political party leaders, political parties, i bee diyaamuta, moo wo moo ye a la contributiono naati. Fo a be capture ta, a maŋ capture, m maŋ wo loŋ. Ŋa a miira ite a be a fanaŋ capture la. Bari ŋa a miira itolu fanaŋ be a tame la ka a jiibee, ɲiŋ niŋ ɲiŋ be a kafu la ɲaameŋ a ye ke kuu ti. So, niŋ wo naata in the National Assembly, i naata wo constitutiono fayi. Aduŋ, ntolu opposition maŋ a fayi de. Tuma doo, Barrow niŋ a la moolu, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be semberiŋ ate la, itolu le ye a fayi. And i labanta taa buloo kaŋ, i be patii la ko i ye a fayi le. After spending more than $100 million. Ite banku ɲaatonkoo, i niŋ i la moolu, ali be sii la taabuloo kaŋ, ali be patii ke la ko you are happy ko i ye wo kayitoo fayi le. N maŋ a miira a ɲanta ke la noo wo ɲaama de. Constitution te naa noo la 100%. Bari feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko, a la taamaɲaa, i ye a dadaa ɲaameŋ, a maŋ ntolu ɲaa bo, a maŋ ntolu la interest protect, Gambia diŋolu, i si a bondi noo. You know, i si a bondi noo, constitution ye tambi. Because 1997 constitution a maŋ ke moo taa ti. Tooɲaa le mu, a naata Jammeh la time la, bari a maŋ ke Jammeh taa ti. Niŋ a tara Jammeh taa le mu, ate duŋ a niŋ ate taata. A maŋ ke APRC taa ti. Niŋ a tara APRC taa le mu, teŋ duŋ a be itolu le bulu. But at party level, itolu ye i la fansuŋ constitution o soto. A maŋ ke Jammeh taa ti, ɲiŋ mu Gambia bee la constitution ti. Aduŋ kabiriŋ Barrow siita, a niŋ wo constitution le be dookuwo la. A jawuyaata ɲaa wo ɲaa, constitution ɲiŋ jawuyaata ɲaa wo ɲaa, wo constitution le be jaŋ. So it's a Gambian one. Ɲiŋ doo fanaŋ, a paasita a maŋ paas, Gambia diŋolu le diyaamuta jee. Gambia diŋolu le taa le mu wo ti, a maŋ ke moo kiliŋ taa ti. So, moolu melu be a je kaŋ, ɲiŋ party kaari le mu, m be a defend la teŋ ne, ɲiŋ party kaari le, n ɲanta wo bee bondi la n teema. Because this is not about a political party, a maŋ ke political party la kuwo ti, a maŋ ke moo kiliŋ na kuu ti. Ɲiŋ mu Gambia bee la kuu le ti. Ok. Ka kumfaa doroŋ, GDC, ali be muŋ falindiroo ke la pour ŋa. GDC la falindiroo niŋ n naata a be siyaa la le de. Haa, because corruption n te a bee bondi noo la 100%. Bari m be a kele la le de. Corruption fo ŋa a kele. Ŋa a fo n na, kabiriŋ ŋa n na GDC website launch, ŋa n na party manifesto dundi jee, n ko m be digitalization ne introduce la. N na tax la karoo, aduŋ a maŋ ke tax dammaa la karoo ti. Moo wo moo, meccetii wo meccetii meŋ be Gambia kono jaŋ, ntolu lafita a loŋ na, wo meccetiyolu section wo section moo jelu le bi jee. Because m be a miira kaŋ fo ŋa la special identity cardolu dadaa, niŋ ŋa ɲiŋ je, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu carpenter taa le ti, ɲiŋ mu carpenter le ti, ɲiŋ mu metal work fenkoo le ti, ɲiŋ mu tailor le ti, moo wo moo, a be feŋ wo feŋ nooma kaŋ, fo ŋa a loŋ. Because niŋ i keta mansakundaa ti, melu be i koto, i ɲanta a loŋ na le, wolu be mintoo le, aduŋ i be muŋ ne kaŋ. Also, the land reform. Land reform wo mu issue baa le ti ɲiŋ bankoo kono. Ntolu saayiŋ ka meŋ miira, because statistics ye a yitandi in 2013, wo le mu sanji dantaŋ kooma, is it sanji 7 kooma? Koridaa 213,000, wo le be Gambia. A population of maybe less than 2 million in 2013. Saayiŋ, 2020, 2030 ɲoŋo, fo ntolu maŋ a miira ko n na population be lafaa la baŋ? Population be lafaa la ɲaa wo ɲaa, n na ɲiŋ bankundiŋ, wolu be sii la mintoo le? Wolu be tara la mintoo le? Wolu be i la koridaa loo la mintoo? Muŋ ne be bo la pour siloolu la? Muŋ ne be bo la pour forest? Muŋ ne be bo la pour senelaalu la? Wo bee ntolu be a dookuu kaŋ ne, as at now, m be wo bee jiibee kaŋ. Aduŋ m be a calculer kaŋ fanaŋ, ka bo saayiŋ, ka taa 90 years to come, where m be 10 million citizens expect kaŋ in 90 years to come. Wolu be sii la ɲiŋ bankoo kono ɲaadii le? Wolu be kuŋ na ɲaadii le? Wo bee a keta GDC la kuu ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee kaŋ baake, because it's a concern. Then it comes to the education sector, karoo la bundaa to. Tooɲaa le mu, sukuuloolu siyaata bankoo kono baake, bari quality education, wo be mankeriŋ kendeke. Almost fentiyolu bee ka i la diŋolu samba private schools. Because tuma doo, jee le ka fisiyaa. Bari public schools ɲiŋ, teacherlu be a kata kaŋ baake. Bari ŋa a miira wo fanaŋ ɲanta adjust la kendeke. Aduŋ Gambia fanaŋ, fo ŋa feŋ ne ke ɲiŋ bankoo kono meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be a fo la niŋ i lafita ɲiŋ londi siifaa la, taa Gambia. For example, India, Ko niŋ i lafita accounting la or computer or whatever, i ko i ye ko niŋ i taata India i si a soto noo, because ŋa a je ko duniyaa bee be hire kaŋ ne. So at least they have a speciality meŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita wo la i be a fo la ŋa taa India. Bari Gambia, ŋa naa a la dooyaa jiibee, ntolu fanaŋ si specialize noo kuu kiliŋ or fula kaŋ. Moo wo moo lafita feŋ na, i si a fo ali ŋa taa Gambia. Because I believe ko Gambia diŋolu, Ala ye barkoo soo le. Because niŋ i ye international, duniyaa kono jiibee, for example, palaasi wo palaasi, or, how to call it, yiri bulu wo yiri bulu meŋ be ɲiŋ duniyaa kono, Gambia diŋolu bi jee le, and they are doing very well. They are doing very well. A baraka baake, Honorable, comme m bi taa foɲondiŋo la, n si naa muruŋ naŋ, ŋa naa continue kacaa ɲiŋ. Ali be programme miŋ nooma kaŋ, wo loŋ Kacaa Dulaa ti, ŋa ali faa miŋ soto jaŋ, wo loŋ Honorable Mama Kandeh. Gambia de, a si ke itolu le dooyaata banku toomaalu bee ti fatafillaa jaŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa duniyaa la kafu baa fulanjaŋo la ɲaatonkoolu la bembaa ye mina wo le jiyaa la 2022. Puru beŋo ye ɲiiɲaa, a ye laakuu, ŋa toodiyaa soto jee, Gambia mansakundaa ye feeroolu le landi, ka OIC Gambia kafoo londi, ka naafuloolu kensuŋ ɲoo kaŋ, aniŋ ka jooraŋolu ɲini puru ka yiriwaa niŋ ɲaatotaa taamandi, meŋ siifaa nene maŋ je jaŋ doo to Gambia bankoo kaŋ. Meŋ bi taa fo sila 20 i be wo le dookuu la, nduŋ i be Bertil Harding sila baa fanundi la le, ka a ke sila kara baa fula ti, taaraŋo niŋ naaraŋ karoo bee la, ka bo airport fo Sting Corner. Moo wo moo be siiriŋ Gambia jaŋ, a mu i ye ɲantoo le ti puru ka jii seniŋo soto, aniŋ kuraŋo meŋ ti taa tiloo muumoo bee kono. Ɲiŋ kamma la, jiibori sila kuta jamaa le be didaa la, ka i janjandi, aniŋ ka i talaa puru ka jamaa la suuloo sii. Puru ka kuraŋ siiriŋo dii jamaa la, OIC Gambia Project be jooseeri ke la, aniŋ ka sembe lafaa ke NAWEC la transformers ɲolu la, wo le mu i la masiŋolu mennu ye a loŋ ko i be dulaalu to taariŋ, aniŋ i la kuraŋ juloolu mennu be janjandiŋ dulaalu to. M be n na police kundaa maakoyi la jamaana labaŋ jooraŋolu to le, meŋ ye a loŋ ko m be i nindi la le, i ɲanta i munafaŋ yi la i la ɲaamiŋ. Feeroolu koto, meŋ be Gambian bee doolu ke la dulaa tankariŋo ti. Ɲiŋ yiriwaa kuwolu mennu be ko ka n na conference center loo, ka n na airporto bee didaa kuu puru n na luntaŋ kummaalu mennu be jii la jee ka i beŋ duŋ. Five star hotel kutoo meŋ ye a loŋ ko i suulata jamaana labaŋ jooraŋo wo jooraŋ de i be a tara la a kono le. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ be Gambia faramansandi la, ka a ke ɲaatonka ti puru ka ɲiŋ conference siifaalu jiyaa West Africa jaŋ. Niŋ n ɲoomaalu tourism la karoo la, m be ɲiŋ loodulaa bambandi la ka a je ko Gambia ye tenteŋ ka ke ɲaatonka ti tubaabu luntaŋolu la dundiŋ fintoo la bankoo kaŋ jaŋ. N kana soŋ muk, i ye n na bandeeroo jindi duniyaa bee ye loŋ meŋ na, the Smiling Coast. Ka kumoo sutiyandi, OIC Gambia be dookuu soto bundaa jamaa le walaŋ na moolu ye, ka safaaroo yiriwandi, ka Gambia bankoo faŋo muluŋo yelemandi sako n na kombo tubaabu bankoo, ka a feloo ɲiiɲandi baake, nduŋ a si n niŋ n na dimbaayaalu baluuɲaalu faliŋ. Woto ali ŋa OIC Gambia faasaa baŋ meŋ be parendiri ke kaŋ n na bankoo ye puru ka duniyaa la ɲiŋ beŋ baa kataŋo jiyaa. OIC Gambia, ka dookuwo ke bii puru n na saama nafaa. Ali baraka baake, ali be programme miŋ nooma kaŋ, wo loŋ Kacaa Dulaa ti, ŋa ali faa miŋ soto jaŋ, wo loŋ Honorable Mama Kandeh ti, leader Gambia Democratic Congress. N faŋ Mama, i ye Honorable Kandeh la jaabiroo moyi le wo kumakaŋolu to, woto i si ɲininkaaroo futandi. A baraka Mr. Ceesay. Honorable, sanji 15 ŋa wo le ke ko i ye a fo ɲaamiŋ international dookuwo la UN. N kafuɲoo jamaalu bi jee saayiŋ i retired le. I faŋ pension ta le ko nte faŋo. A maŋ mee doo niŋ n be diyaamoo la. Bari kaŋ saayiŋ ka ɲoo kalamuta ko. A ko n ye atolu la wo saateeriŋo. M maŋ a loŋ fo a ka consultants le ke UNDP baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a ko n ye ali la wo saateeriŋo, ali la dontoroo siyaata. Niŋ ali ye commissionoo loo, i ye commission kuŋo naati, a niŋ ɲiŋ connecta le. Niŋ a banta, ali buka a taamandi a ɲaama. A ye ɲiŋ Janneh Commission quote. N kafuɲoo baa loŋ. Anduŋ kuu wo kuu bi jee a be a fo la n ye le, because puru n fanaŋ si a loŋ n be keriŋ, n si faliŋ, n si faliŋ noo. Tubaaboolu fanaŋ. A ko n ye ko, niŋ ali ye ɲiŋ fanaŋ ke ɲiŋ constitution faŋ ko, ŋa a moyi ye wo fanaŋ fayi dustbinoo kono, n ko a ye m maŋ a fayi dustbinoo, ŋa n faŋ defend jee domandiŋ. A ko n ɲe alitolu ka miŋ ke, ali kuwolu maŋ cost effective. Cost effective wo le mu, ali ka duŋ kuu baa le to, niŋ ali dunta jee, a tara ali kodi jamaa pompi jee, a buka naa nafaa soto baake. Anduŋ ali ka lafi ka a fo sustainable development, wo le mu ɲaato taa miŋ ye a loŋ ko n si a samba noo. Ali be wo ke la ɲaadii? Boro, ŋa n kuŋo crack le foloo, kaatu a loŋ ne n critical to banko doolu kaŋ baake le. N malota wo la baake, anduŋ a tooɲaa fo. So silaŋ, ite niŋ n keta nuŋ banku tiyo ti bii, wala hani saayiŋ miŋ maŋ ke a ti foloo, ite si muŋ ne ke noo ka ɲolu influence puru ŋa ɲiŋ miiraroo ke baŋ? Moo te a bee beŋ na kodi baa taa la, i ye a ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye naa fayi. Kaatu ali ye TRRC, ali ye Janneh Commission fo le, ali ye CRC fo. N maŋ a loŋ TRRC taa bi naa ke la ɲaamiŋ. Wo miiroo warata, anduŋ kolu lafita ɲaato taa la. Anduŋ i ye kuma kiliŋ fo jee a kummaayaata baake. Wo lemu Gambia si muŋ ne ke noo puru ŋa n faŋ samba baŋ. N kana tu depending, n kana tu jiki la banta la. Ko i ye a fo ɲaamiŋ niŋ Gambia ko, ok, n fanaŋ batu ŋa specialize human resource management, for example. Baawo tuloo maŋ soto foloo. Niŋ Gambia ɲaatuloo, saayiŋ ntolu fanaŋ si wo export noo le, n si a waafi noo banta le. Banta moo feŋ ne je miŋ fo tooɲaa. Nte fanaŋ maŋ feŋ ne je. Kabiriŋ seetaanoo niŋ saayiŋ a tambita 10 la. Nte fee Gambia jaŋ, miŋ n fanaŋ si n fonkoo wulindi wo la. N saɲoo wulindi wo la, ŋa a fo Gambia de n fanaŋ specialize, ŋa ɲiŋ ne noo. Ok. Honorable? Sorry. Thank you. I know, I know. I know. Alhamdulillah. Foloo foloo i la terimaa ye ite ɲininkaa meŋ na, ŋa a miira, a la hakkiloo le bi jaŋ. Muŋ na a la daliloo fanaŋ muŋ ne ti, wo le mu ali ye ɲoo loŋ ne. Niŋ a tara a ye a je feŋ be taama kaŋ i la bankoo ko meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. I mean, a si ɲininkaa la, komi ŋa ye a fo ɲaameŋ. Bari, n na keebaa, waatoo siita le, ŋa partnership kuwo introduce n na bankoolu kono. 65 ka naa bii, moolu be juloolu taa la doroŋ. Kodoolu be duŋ na bankoo kono doroŋ. Bari wo juloolu, i fintita daameŋ to, aniŋ i ye meŋ dookuu, aniŋ i ye a taa meŋ na, wo bee buka ke. Most of the time. Ŋa a miira, fo ŋa n faŋ jiibee koteke de. Aduŋ kuniŋo fanaŋ be ke kaŋ ne. Surtout n na young Gambians, wolu fanaŋ be kuu jee kaŋ ne saayiŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa, luŋ kiliŋ be naa la, aduŋ a maŋ jamfa. N na Gambian diŋolu, n na dindiŋolu, i be ɲiŋ bankoo taa la le, i ye a taamandi a ɲaama komeŋ itolu fanaŋ lafita a la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna ntolu GDC n lafita dindiŋolu empower la, ka i sembentuyaa. Kabiriŋ GDC loota, ntolu la last parliamentary election, 90% n na candidateolu i bee mu dindiŋ ne ti. A fanaŋ bii parliament kono, ŋa a miira the youngest parliamentarian there, wolu bota GDC le. So, aduŋ, i be a kata kaŋ baake. So, niŋ tuma doo niŋ ŋa chance dii i la, tiɲaaroolu mennu keta kooma, itolu te soŋ na wo ye ke koteke. Fo ŋa partnerlu jiibee, partnerlu mennu ye a loŋ ko it's win-win situation. Duniyaa futata wo le to. Bari waati wo waati julu taa, ok, juloo be taa la le, bari waati wo waati julu taa, i ye juloo taa meŋ na, i buka a baara, i buka a dookuu. Kabiriŋ ɲiŋ transitional government, ali ko, komi, janniŋ 3 years o be baŋ na, kodoo meŋ dunta ɲiŋ bankoo kono a siyaata le. Because kabiriŋ ɲiŋ siita, duniyaa bee le ye welcome. I ye jikoo le soto nuŋ ko, saayiŋ falindiri baa le be ke kaŋ Gambia kono. Moolu bota daa wo daa ɲiŋ duniyaa kono, ka maakoyiroo naati, a jamaa grant. Bari, I ye a bee facar facar, corruption be keeriŋ ɲiŋ bankoo kono, a te baŋ na. Traveling doroŋ. Fo presidentoo faŋo loota a ko haa, itolu ye meŋ fenke, dépense travel to is 4 million fenke, $4 million aniŋ feŋ. Wo maŋ ke kodi jamaa ti. Mooroo, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ 200,000 soto a la account to. Niŋ a ko 4 million something, wo maŋ ke kodi jamaa ti. Bituŋ tiɲaaroo kumaaseta wo to. Waatoo siita le, ŋa n faŋ kontiboo de, Kendeke. Ok. Ŋa n faŋ kontiboo, because ɲiŋ te continue la, a te taa la. Nte dey, n be palaasoo ɲini na. Niŋ ŋa a soto, niŋ n te deliver ke la, n be bo la jee le. Because n ko, nte ko, Gambia la kayiroo, niŋ a tara a be nte la buloo kono, n be Ala daani la, Ala ye a dii n na. Gambia la kayiroo, niŋ a maŋ tara n na buloo kono, n be diyaamu kaŋ televisionoo to. N maŋ sula palaasoo la because a te n nafaa la. So, konkoo maŋ nte naati jee, kamfaa te nte naati la jee, banku dookuwo aniŋ n na hamoo ka Gambia je daameŋ to, wo le be n naati la. A baraka baake, Honorable, ŋa jaabiroo sahaata. Moo wo moo ka jalayi le, i ka a meŋ criticism, moo wo moo ka jalayi le, moolu ka i jalayi. Ite duŋ niŋ i ye i jalayi, i ka wo taa noo ɲaadii le? Ɲininkaari fulanjaŋo mu miŋ ti, m bee ye a loŋ ko Gambia, i ko jiyo soto jaŋ meŋ mu River Gambia ti. Kabiriŋ maamawolu jamaanoo, wo donkilita. M be miŋ ne ke noo la ka baluu n na neema jiyo ɲiŋ na, n na ɲiŋ jii see miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. Hani saayiŋ niŋ i ye a jiibee maanoo miŋ ka bo naŋ bantala, Honorable, a semboo warata. Gambia niŋ tara domoroo miŋ ka ke jaŋ, niŋ 100 loŋ, 99 bee a ka bo naŋ bantala. M be siiriŋ jaŋ daameŋ teŋ, niŋ ŋa m buloo taa ŋa a jindi, ŋa a jindi, n si jiyo bondi. Muŋ ne hani saayiŋ n na baluwo maŋ ke noo feŋ ti miŋ n faŋo si a noo noo n faŋo ye? Ɲiŋ ne n na ɲininkaari foloo. A maŋ ke faroo la kaŋ dammaa ti doroŋ, Sidi, ka a fo ko ali ŋa n faŋ samba noo, ŋa independent, wo le mu i ye i faŋ balundi. Wo deseta le baake ɲiŋ bankoo kono. Ala te i bayindi la, a ye naa kuntu i ɲaato fanaŋ. Hani niŋ a tara m maŋ natural resources soto, bari Ala ye baa dii n na le, baa meŋ ye a loŋ ko bii duniyaa banku jamaa le be lafi la ɲiŋ baa siifaa la. Aduŋ niŋ i ye ɲiŋ siifaa soto, tuma doo i si i faŋ balundi, i si i munafaŋ a la baake. Jaŋ a deseta le. Jammeh ye doo kumaase le, a ka a fo, "Eat what you grow and grow what you eat." A la idea ɲiŋ, it was a good one. Tuma doo method ɲiŋ ye a ke ɲaameŋ, tuma doo wo le maŋ taa kuu. Bari idea ɲiŋ was a good one. Aduŋ ŋa a je ko kabiriŋ jana, Jahally Pacharr. Gambia dammaa si West Africa bee balundi maanoo la karoo la. A be m bulu le. A domandiŋ a ye meŋ dati nuŋ jee, ka ɲiŋ tractoolu fanaŋ naati ka a dii senelaalu la. Ɲinnu kabiriŋ i naata, i ye wo tractoolu bee buusi senelaalu bulu. I naata a waafi. Bii itolu be julu ɲinoo la pour ka taa tractoolu ɲini. Ŋa a miira wo mu bone fula seytaani saba le. I ka taaɲaata seŋ komo. Moo ye tractoolu saŋ ka a dii doobaalu la. Ali ali faŋ maakoyi a la. Ite ye naa, ite mu mansa le ti. I ye wo taa wo doobaalu bulu, i ye a waafi. Saayiŋ ite ko i be muru la le ka tractoolu ɲini pour ka a dii wo same doobaalu. Ŋa a miira a maŋ ɲaŋ na ke la wo le ɲaama ti. Aduŋ a maŋ ke maanoo la karoo. Na Greater Banjul area kombo jiibee baŋ. Duuta duu jelu le be jaŋ ɲiŋ Gambia kono? Na soransoolu, ŋa fruit wo fruit soto ɲiŋ Gambia kono. Just a simple processing plant. A simple processing plant pour ka na mango juice dadaa or na orange juice. Ɲiŋ bee mu senoo le ti. Moo wo moo meŋ ye ɲiŋ juwolu soto, yiri juwolu soto, I mean, a si i nafaa noo feŋ na. Baa la karoo la. Na baa fele. A maŋ mee ŋa a jiibee, YouTube le mu baŋ fo, how to call it. Ɲee mutalaalu be a fo la ko niŋ i niŋ Chineseolu benta baa teema, i ka jii kandoo le fayi i kaŋ. I la bankoo kono. Mooroo, wo kabakuyaata le. So, sila atelu, GDC mansakundaa miŋ ne ke la, because ŋa a jiibee, sanji 15 niŋ feŋ. N maŋ baluu noo n faŋo la soto feŋo la, nafaa feŋo la. Atelu be muŋ ne ke noo la? Ali si muŋ ne ke noo? Ali si muŋ ne ke noo? Parce que Jahally Pa Char meeta jaŋ ne, kabiriŋ Sir Dawda, Yahya Jammeh, Adama Barrow, hani saayiŋ, n ka Madibo to saŋ ne. Aniŋ jalayiroo, ŋa miŋ fo jalayiroo la kaloo, criticism. Niŋ moo ye Mama Kandeh bii, a ye jalayi. Ite ko, i ka wo taa ɲaadi? Kabiriŋ ŋa patio form, ŋa n na moolu kumandi, n ko i ye ko duwaa kiliŋ n lafita wo la. Ali si duwaa n ye fo n si muɲa. Ok. Kuu fula be keriŋ, Sidi, duniyaa kono, moo te tambi la wo la, niŋ i lafita succeed la in life. Wo le mu bataa niŋ muɲoroo ti. Ok. I be feŋ wo feŋ ke la, i be feŋ wo feŋ soto la, feŋ ti jee meŋ easyta, aduŋ i te succeed ke noo la, i maŋ muɲa. Ok. Fo ŋa muɲa, ye n criticize jaŋ baake, ye n jalayi baake, I mean, kuwolu bee fota n ma, bari n nene maŋ moo jaabi faŋ. Professor bi naa, bari comme GDC mansakunda be muŋ ne ke la ka n na baluwo ke, ŋa a miira professor ye n to seneyandi la, i ye naa ɲininkaa ko. In fact, m bi naa ɲininkaa la miŋ na, niŋ wo ye ɲoo soto le, bari m maŋ a loŋ fo i be baŋ na ŋa ɲininkaa fo ba. Ŋa bee kafu. A bee kafu ɲoo, parce que time la, waatoo la karoo. Seno la karoo, haa. N sonta ko, ka bo Yaya Jammeh la waatoo, I mean, Jawara la waatoo, ka naa fo bii, Gambia hey, maŋ faŋ soto. Swahili ko ɲaadi, i ye a loŋ ŋa sanji dantaŋ ke jaŋ ne. A ko uhuru wa bendera. Uhuru wa bendera. Uhuru na bandero, wo loŋ ko. Independence of the flag. Hani saa wo Swahili maŋ ɲina, uhuru na bandero. Bandero, ŋa a miira Gambia, Mandinkoolu fanaŋ ka a fo le, but it's the same, if you look at it, very interesting. Kabiriŋ ŋa wo je n ko yaa ɲiŋ na kaŋo mulunta le. Yes. Uhuru, i ka a moyi, yes, jomboo keneyaata, uhuru wo lemu independence in Swahili. Uhuru wa bandera. Ntolu be wo le to. Ŋa banderoo soto, bari n maŋ faŋ soto. Niŋ ŋa n faŋ soto, domoroo, self-sufficient, domoroo ɲanta sii la le. Tuloo, feŋo miŋ ka duŋ jaŋ, wo le siyaata miŋ ka funti. I ka wo le fo, n ka wo le fo teŋ. Nte a miira miŋ ye wo saabu, a ye corruption fo, tooɲaa kese bawo daa bi jee le. Commitment fanaŋ wo lemu ko, i ko nte be ɲiŋ palaasoo le mu banku diŋo le ti, i ye a ke a ɲaama. Ka a fo i daa la, wo nafaa te wo la. I mu banku diŋ betoo le ti baŋ, fo i mu banku diŋ fankuŋ fankuŋo le ti? Ala ŋa n faŋ miira wo la. Sabanjaŋo, hani ite maŋ, i nene maŋ hani club ndiŋ heediyaa, ite ko i lafita ke la director ti. I be wo manage la ɲaadi? That's another thing. Hani n se billion le soto, niŋ a maŋ taama kuu, a bee be tiɲaa la le. Corruption daa naata duŋ wo to. Corruption kuuraŋ baa lemu. Cancer. Ok, honorable. So, wo nte ŋa wo le je de, honorable. Corruption mu kuuraŋ baa le ti. Aduŋ corruption, ŋa a miira a be ɲaameŋ na ɲiŋ bankoo kono faŋ, as we are speaking, jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ a nene maŋ a je, mu dindiŋ ti ɲaa wo ɲaa, bari n maŋ a je foloo, ɲiŋ siifaa. Moo kiliŋ ne maŋ bayi corruption la karoo la. N maŋ a moyi kuu le keta moo la because he is corrupt. Tiɲaaroo be ke kaŋ luŋ wo luŋ. Ŋa a miira wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a nukunta le. N na baluwo la karoo, GDC dey, ntolu fee fo ŋa agriculture modernize. Agriculture fo ŋa a modernize. Because meŋ keta, niŋ i ye Europe jiibee jee bii, 12 ka taa 20%, wolu le be senoo la bundaa la karoo la. I si i faŋ balundi, i ye banku jamaa maakoyi Africa. America wo kuu kiliŋo le. Ntolu jaŋ 80%, wo le ka taa kunkoolu to, bari n buka n faŋ balundi. Muŋ ne mu problème ye? Fo masiŋolu mennu ka taama jee, i buka taama jaŋ baŋ? Fo itolu le bankoo le beteyaata ntolu la bankoo ti? Muŋ ne mu ntolu la problème ti? Ŋa a je the last budget, ye agriculture ŋa a miira 1.7% of our national budget. 1.7%. And i ko i lafita ka i faŋ soto, wo le mu baluwo la karoo. Because i te independent noo la, i te i faŋ balundi la. Nte ko, hani ka ɲiŋ celebration olu ke faŋ, ko independent celebration, a maŋ jari, because i be siiriŋ jana le, i be n je le kaŋ. I jiibee baŋ, i be muŋ ne domoo ke la. A jarita le wo baŋ? Itolu le ka a determine i be taa la mintoo. Muŋ tuma la i be taa la, i be muŋ ne fo la, muŋ tuma la i be a fo la, i be muŋ ne domo la, muŋ tuma la i be a domo la. Ite la faŋ soto muŋ to le? Maŋ faŋ soto. That is the reality. Aduŋ m be kodoo waste kaŋ ne kendeke puru ko n na independence celebration-olu fee. Nte fee a maŋ jari. President-o ye taa television-o to doroŋ aniŋ Gambia diŋolu ye diyaamu independence luŋo. Ka moolu batandi, ka dindiŋolu la alifaalu batandi, ka taa uniform-olu saŋ, samatoolu niŋ fenkoolu. M be ɲiŋ koleyaa waatoo meŋ to. A maŋ jari wo bee la, m maŋ independent. Donc, n ɲanta dookuwo ke la, ŋa n na baluwo soto, ŋa n faŋ noo, wo waatoo le n si a fo ko independent. Bari as long as m maŋ futa jee, n na independent deseta le. So agriculture fo ŋa a yiriwandi. Niŋ moo dantaŋ kaccaata nuŋ jaŋ, a maŋ mee. Holland ye package baa le naati jaŋ ɲiŋ bankoo kono, kambi sanji 2 ka taa sanji 3 saayiŋ. Ka tractor naati, ka n na banku diŋolu taa ka i samba Holland, ka i train, ka Holland University, Agricultural University, ka dindiŋolu bondi jee, ka naa jaŋ ka i niŋ n na senelaalu si ɲoo maakoyi. Sanji 2 ka taa sanji 3 saayiŋ, wo kayitoolu fele laariŋ, i be dosta kaŋ ɲiŋ la office-olu kono. A maŋ taama. It was a very good package. Fo i be a taa la, fo i te a taa la, m maŋ a loŋ. Bari niŋ i maŋ a taa, i ɲanta a taa la le, because bankoo la nafaa le mu. Ok. Haa. Ok, a baraka baake, Honorable. Waatoo miŋ tuta jaŋ, a maŋ jamfa, so n be ɲininkaaroo doo suuju la, ɲininkaa. I ye senoo fo ka modernize. Bari ŋa a je ko unemployment, fondinkee, a siyaata fondinkee la karoo, dookuwo la karoo la. Aniŋ wo dookuu sotobaliyaa, doolu fanaŋ si a fo ko skill deficiency le bi jee. Ko meccoo fanaŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a naasita baake Gambia fondinkeelu la karoo la. Ali be miŋ ne ke la as a GDC government, ka wo kuwolu taa, ka wo faliŋ ɲiŋ mecce karambuŋolu, miŋ keta skill center ti, vocational training school aniŋ wo doolu. Ŋa a je fanaŋ ɲiŋ security sector ɲiŋ, n na Gambia la sarawisilaalu fanaŋ, kuma jamaa le fota i la karoo la. Wolu le ka moolu lipa, wolu le ka moolu faa. So, wo siyo jamaa keta, kumoo jamaa fota, kuwolu ɲanta faliŋ na le, reform ɲanta ke la wo bundaalu to. Wo kuu siifaalu fanaŋ, ali be miŋ ne ke la wo to. Small businesses. Ŋa a je ko Gambia bii, niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ informal business, ɲiŋ businessolu, bitikindiŋolu loŋ teŋ, taabulundiŋolu, wo mu kuu le miŋ ye a loŋ ko a naasita baake feŋ mansa fo naamoo niŋ kuu kotoŋolu miŋ ka tara laariŋ i kaŋ. Ali si miŋ ne ke noo ka wo faliŋ. Finally, n na ɲininkaaroo janniŋ i be taa Prof yaa. Wo loŋ GDC m be temoo miŋ to bii, ŋa a je constitution miŋ be jaŋ, 1997 constitution loŋ. Wo loŋ 50 plus 1 wo ti jee. First past the post. Niŋ i ye 100 soto, doo ye 101 soto, atelu tambita. Atelu be miŋ ne ke la, ali be kafu la moo le kamma, fo ali jikita ko ali be tambi la le baŋ? Ok, foloo foloo, m be i la ɲininkaari foloo, wo le mu fondinkeelu la karoo. Bari janniŋ m be wo maa la, m be lafi la ɲiŋ ne fo la. N na programoolu to agriculture la karoo la. M be lafi la ŋa agriculture samba daameŋ to, fo mennu ye a loŋ ko doctor's degree le be i bulu, i keta professor ye baŋ, i be lafi la ka ke senelaa ti. Konte maa ti ɲaamiŋ. N ɲanta a samba la at that level. Meaning, a si employment fanaŋ create n na fondinkeelu to, because fondinkeelu bee maŋ tara school. Doolu mu senelaalu le ti. Bari i la senoo la karoo, i la sotoɲaa, i la sotoo, a buka siyaa. A deseta le baake. Fo ŋa wo section ɲori. Niŋ a tambita wo la, fondinkeelu la skill, mecce karaŋo la karoo. A deseta baake le, n kana depend doroŋ n na skill center ŋa meŋ soto jaŋ Gambia kono. Bari ŋa a miira, n nene ye a fo le in a meeting Brikama. N ko 11 million euros meŋ diita nuŋ n na fondinkeelu la ɲiŋ bankoo kono puru fondinkeelu la dookuu, you know. N ko muŋ ne ye a tinna i maŋ doo taa jee, hani a tara fondinkee 200 or 300, ka i bee samba banta, ka i karandi mecce, different mecceolu la. I ye seyi naŋ in every region. I ye workshopolu yele jee. Itolu be feŋ wo feŋ dadaa kaŋ ɲiŋ Gambia kono, Gambia mansakundaa ye loo ko moo te a order la koteke banta la bankoolu kono. Meŋ dookuuta jaŋ, a be saŋ na jaŋ ne, wo kodoo ye tu jaŋ. A si ke noo. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? Aduŋ, wo mecce karaŋ dammaa te de. N na fondinkeelu be jaŋ, mennu be maamaŋ kaŋ misikoo la karoo la. mennu be maamaŋ kaŋ arts la karoo. I ye muŋ ne ke? Hani recording studiolu, i si wo loo noo ka a dii dindiŋolu la free of charge. Bari bii musician jamaa bi jaŋ, hani niŋ i ye i la fenkoolu dadaa, fo i ye taa Dakar, i ye taa fenke. Mansakundaa lafita fo la ko itolu te wo ke noo la n na dindiŋolu ye. Gambia maŋ wara. You know, so ntolu ɲanta meŋ ke la n na fondinkeelu ye, a siyaata le. Barrow kabiriŋ a siita, i ye a ɲininkaa a ye muŋ ne soto fondinkeelu ye, a ko baa bi jaŋ ne. Wo baa bi jaŋ, Gambia diŋ jelu le ka taa ɲiŋ baa to? Kabiriŋ Chineseolu naata, i ye Gambia diŋ jelu le kii jee, pour que maakoyi, pour ka make sure ko i be control ke la? A ti jee. So Gambia diŋolu are disappointed, especially dindiŋolu. What was the other question? Security reform was security reform. Haa, security. Nte fee security, this mansakunda i be tuluŋ kaŋ ne security la karoo la. Because ŋa a moyi ko Barrow a taata daaniroo ke la ECOWAS koteke fo economic forces si. Aliŋ so 2 minutes la rek ŋa a kumfaa. Go ahead. Fo i si tu noo ɲiŋ bankoo kono. I ko security sector reform, itolu maŋ pare a la. I maŋ a dati le. Haa? For me, i maŋ tara serious ringo security sector la karoo la. Bari Gambia, ntolu melu ka taama nuŋ waati wo waati, niŋ ntolu taamata waati wo waati, i be n ɲininkaa la, ite bota mintoo? N ka a fo i ye ko m bota, I'm coming from the Smiling Coast of West Africa. Muŋ ne ye a tinna i ye a tumandi Smiling Coast? Because n na peace foloo, wo le important. N na kayiroo. Aduŋ security melu be duŋ jaŋ, wolu be jaŋ hani saayiŋ. Muŋ ne ye a tinna kayiroo buka soto noo komeŋ a ɲaama? Muŋ ne mu ntolu la problem ti? Muŋ ne mu mansakunda la ɲantoo, wo i la looɲaa, n na security la karoo? I la banku diŋolu, niŋ i ye i ɲori kara la, i ko i ye ko m maŋ lee i la. Moro, wo buka diyaa de. Ma waatoo banta, bari ŋa professor lafita kuma kiliŋ naa la jee. I la fo kuwolu keŋilandaa kono, bari m be a fo la quickly. Yes, waatoo banta, i be a fo la. Wo le mu i ye NAWEC ɲaaɲaa le, NAWEC la, a ko ŋa i ɲininkaa wo la, wo le. Bari wo te nte daa de, miŋ be nte daa wo le mu. Waatoo le banta. Unemployment miŋ i ye a fo, jamaa baa bi jee self-inflicted. Ŋa a loŋ ne, miniti kiliŋ. Because i ko time banta. Attitude, moolu ɲanta i dookuu doolu jiibee. A banta le, Pak. Time banta, wallahi. Wala na. Yeah, employment la fo ko ilo. Bari professor, next time, next time. Kana kumandi 50 minutes. No, no, bari, no, may ko sidira, maŋ pare, maŋ pare, maŋ pare. Prof ye miŋ fo teŋ de. Bari n lafita, wo siyo bee mu kuraŋo la karoo le ti jaŋ. Kuraŋo. NAWEC sanji 50 niŋ feŋ, professor, aniŋ i be miŋ fo kaŋ. Kuraŋo hani saayiŋ mu problem le ti ɲiŋ bankoo kono. Aduŋ, niŋ i maŋ kuraŋo soto, i la kuraŋo maŋ régler i la bankoo kono, i te si investors encourage noo ɲaameŋ i ye naa i la bankoo kono ye investment. I tooɲaa la, m maŋ faŋ soto. 24 hours electric, a nene maŋ soto Gambia le. It's even worse. Aniŋ jiyo fula, GDC mansakunda be wo ke la baŋ? Subhanallah, ntolu be wo le foloo la. Ali be a commencer la muntolu to? Gambia bee. Basic needs. Yes. Ali be miŋ ne ke, renewable energy lom baŋ, fo generator ali be continue loo la? Ali be miŋ ne ke la, muŋ feere siifaalu be wo le la. Generator to kay. Innovation. M be a fintindi la, ali be a je la le. Ok, a baraka baake. Thank you. Honorable, kacaa kumfaa. Thank you. I si moolu kontoŋ, kacaa kumfaa doroŋ. Ok. Kacaa kumfaa. Ok. Bisimilla, Alaa Sidi, n kontaanita baake, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, i be daa wo daa ɲiŋ duniyaa kono. Aduŋ melu be siiriŋ n na bankoo kono, i be ɲiŋ programoo jiibee la. At the end of the day, n na yaamaroo mu muŋ ne ti, ali si a loŋ ko m bee mu Gambia diŋ banku kiliŋ ne ti, Gambia mu banku kiliŋ ne ti. M bee mu moo kiliŋolu le ti. Ali ŋa ɲoo buuɲaa, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa n na bankoo jiibee. N na unity, Gambia diŋolu sulata wo la, surtout ntolu politicianolu. Nendiri kuwo dukare m be Gambia diŋolu daani la ŋa wo samba kara la, a te n nafaa la, a te n maakoyi la, a te n samba la hani dulaa. A baraka baake, Honorable Mama Kandeh, m be ali tentu la, m be ali jayi la, atolu miŋ fanaŋ be kameroolu to, m be ali fanaŋ tentu la, m be ali jayi la. Minnu fanaŋ be studio ɲiŋ kono, ŋa ali haka boyindi, parce que n suulata waatoo miŋ na moo be soto noo, bari m be Honorable Mama Kandeh murundi la jaŋ koteke, ŋa kacaa ɲiŋ continuer, parce que professor ɲininkaari jamaa be a bulu, nte faŋ ɲininkaari jamaa be a bulu. Ali a baraka baake, fo dimanche koteŋ, ali be programoo miŋ nooma kaŋ, wo loŋ Kacaa Dulaa ti. Ali a baraka baake.